Ni tuamini Mungu, watu wa Igembe, na tupende Mungu, na tuamini kila mtu mwenye ako hii nchi yetu tunaweza saidiana na yeye. Kwa hivyo sisi hatuna mtu tumekosana na yeye. Sisi hatujakosana na Our Excellency. Wale wanasema tumekosana naye ni wao wamekosana na nani? Kwa hivyo mimi nitakuchukua kila siku, ukifika pale Nanyuki unaona karibu Meru, piga simu niite na kukujia hapo na kuleta mahali unahitaji. Na vijana, tafadhali, vijana wa Meru, hamtatumika tena vibaya. Mimi ni kijana kama nyinyi. Mimi ni kijana kama nyinyi na nitawapeleka njia mzuri na kila kijana atafaidika. Bugatetheka nthaka ciakwa. Bugatetheka atano cia. Inkumenya, His Excellency, tuko na uchungu. Huku kwetu shida ni mingi. Jana nilikuwa na huko kunaitwa Thangatha. Barabara kilomita 60, hakuna lami. Tulitembea, tukatembea, tukachoka. Nikakujia Kanuni jana, nikikuja huku, hakuna, ni mashimo, mashimo, nikafika hapa. Same umekuja na hii barabara. Umeona vile inakaa. Hizi vitu zote si Wakikuyu wamekula, ni watu wengine. Na tunaomba Mwenyezi Mungu aguze pia hao viongozi. Mimi najua His Excellency, hao wako hapa wanatetemeka tu, wanangojea siku waingie. Kwa hivyo tuwangoje, na hata wao wakikuja, hatutawakataa, tutawakataa? Tutawakubali? Tunakukaribisha Meru tena. Hii mwezi inakuja, tena tunakungoja. Na tutakungoja with all the command we have as the people of Meru. Juu wa Meru si watu wa vita, si tumeshiba. Sisi tumeshiba huku, ukitupea nafasi kidogo tu, sisi tusaidie serikali, tukusaidie, tuletee watu wengine. Ende hata ile mzee yetu alienda huko akasukumwa sijui wapi akashindwa. Endei mzee kuja naye pia. Endei watu yote, kusanya wote, penda wote, leta na sisi. Asanti sana, Mungu awabariki, awapatie nguvu. Na vijana, tunapiga nduru, tunanyamaza, ndio tupate kitu ya furaha tutapiga. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana, Mheshimiwa Timothy. Tumesema siasa za Meru tunataka ziwe na heshima na mapenzi na umoja. Kana atia? Tutikwenda mantu ya kuumana kana kwacia nthoni. Ni sawa sawa? Indi next, I'm going to recognize my mother, former wife to the former MP, Ntwithe Mithiaru, ati nuri angwatilite, abukethie itu. Ma'am, karibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Gachagua, Mama Dorcas, all protocol observed. Karibuni kukwetu. Wamama wako wapi? Nkemi cia Kamuthaka iniana. Aya, moja. Mbili. Tatu. Nne. The meaning of that, mama akizaa mtoto kijana anapigiwa ngemi nne. So, Gachagua, you are welcome here. Na tunasikia kama wamama tumezaa kijana, na kijana ndio mwenye nchi. Kijana ndiye analeta kila kitu kwa boma. Kwa hivyo sisi tumeletewa kila kitu, kwa hivyo, kandibwire antu ba Igembe North, tumenyeni bira tukwenda. Tumenye bira tugwita atia? Na wamenya bira ukwenda, ukaimenya, na twite a mbere. Kwou tumugwatileni bonthe, ana betu baa bonthe bakuromba kura, na baria batutongeretie. Rigathi Gachagua ari umwe, burombere mucii jwawe, Ngai amutongerie atukinyithie antu. Uu angi, Victor imwene tu, no mwanka tumukinyithie antu, ti sawasawa? Nkubutuma ngui acia ndirabutuma ingi na ingi. Tibua? Butharimwe na Ngai abutharime. Haya, masaa inazidi kwenda mbio, nataka tumalize haraka haraka. My brother, young brother, Ntomithiaro ya Junior, just say, kuja, just say hi. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Your Excellency Rigathi Gachagua, Mama Dorcas, welcome to Igembe North. Tulikuja kwako, tukakula mzuri, tukaongea, na asante sana ku fulfill your promise of coming here. Other than that, nasema karibu sana. Endorsement ni my brother here, Victor Laiboni, Doctor Victor Laiboni. Kura ni kwa nani? Laiboni. Na nani mwingine tuna support Igembe North? Gachagua, tibo? Sawa sawa, asanteni. Okay, sawa. Gachagua! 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 Bwana, Your Excellency, hii kufika hapa leo imekuwa ni kazi ya vitisho, abduction. Mimi mwenyewe nimefuatwa jana na mapikipiki, sijui walikuwa wanataka kunifanyia nini, lakini mimi ni mwanajeshi. Na form ni ya kijeshi. Namna gani? Si ni namna hiyo? Sasa kuna kijana yetu mwingine anasimama kiti ya MP hapa Igembe Central. Wacha pia wasalimie kabla nialike wengine. Doctor Muthaura, karibu. Asante sana, my brother Laiboni. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Riggy G, Rigathi Gachagua, ama hata wacha nirudie, because I really feel proud to be here with His Excellency today, that tuko hapa, Kiongo, Igembe North Constituency, na uu tuliungirite ruari, His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, AKA Riggy G, AKA Gitungati. Au ruari, Bwana Bishop, kwi kintu kidogo tu nkwigua kimbeketheketha, nontu njira iria Central bauga itungati baba barwirire Mau Mau. Lakini itungati ki riitwa ria Kimiru i Laing'u kana kiana kia simba. Laing'u kana mbi? Pastor, mbitikirie tu, kwi rwimbo twainire Kibaki akia president twauga i kiana kia simba. 2013 twainire Uhuru Kenyatta rwimbo ruu na president. Bishop, nkuuria kiri tukaina just a second, tukiuga, "Ii Gachagua ii ni kiana ii kia simba, ii Gachagua ii kia simba, ii Gachagua ii." Asante sana. Mbue, Gachagua bitumite masaibu ya yonthe apitia ya apitiite. One of the problems zenye zilifanya His Excellency akapitia yale masaibu amepitia saisi ni kwamba alikuwa amenunua shamba Meru. Butaibacua? Ka kwari makosa Gachagua kura munda Meru? Tutimwenderi inya jwa miraa kwe ya miande. Nu wakura? Bwamwikia nguo ya tuande miraa. Your Excellency, nasema one of the problems zilifanya ukatolewa kwa kiti ni eti ulinunua shamba hapa kwetu. Hapa hata hujakaribishwa. Ka muntu akaribishagwa kwa mucii? Ti muciari? Akenda kurara nu umuria? Butimukaria? Very good. Atukua, Your Excellency, tunasema hata ukitaka hapa Igembe tunajulikana na miraa. Utafute mahali hapa tu kidogo kidogo. Kama una haraka tutakupeleka. Tafuta shamba mahali tutapanda miraa na tutachunga. Bwa mwambeo? Bamami bwamwikia ngui? Ugeya kwanda? Na akururi? Bwa mwambeo? Emire emiru? Gachagua, umesikia? His Excellency, uko hapa ni nyumbani. Namba ya mwisho niseme, Bwana Laibuni kidogo. Batue Gachagua ringi netawa a truthful man. Ndibwira bitumite Gachagua truthful man. Iciomi bithatu bithiri twi witwa Muliungira wa Munyoro. Twitite twamwira pole i masaibu ya apitiire. Twamwira atiri, ukia kwona kanya, uyu utuliungire na akwetu Iembe. Atwirire next week, kana ciumia biili, bange ibumbite. Ruari ikwari. Akwitawa atia? Kaongo ka aru, tibuo? Ntubetwe kiongo. Nuyu Rigathi. Amefika, hajafika? Amefika, hajafika? Wamunyoro, turudi tena, tusirudi? Turudi Wamunyoro, tusirudi? Tunasema after tumeenda kule, kuna wengine walikuja hapa kutafuta watu, eti wanataka kuwapeleka kule kwingine. Ibu ici ina? Ibweti na ukwetani? Karen ibwetire? Tuwa utimenya kwatha Meru kuma Nairobi, ti uma? Ibio ntu kwona, the truthful man alisema atafika Igembe na ndio huyu hapa. The clergy waka request Pastor Dorcas akuje awaongeleshe. Si leo yuko hapa? Taongea maneno yenu, yuko pale. La mwisho, niseme, Your Excellency, kule ile siku ulikuwa unaongea kwa Kiririmbi, pale kwa TV, kuna kitu ulisema that tukiitwa kwenda Karen, watu waende. Kenye watapewa wachukue na wakule imalizikie kwa barabara. Si mlienda? Lakini kuna jambo moja, Your Excellency, hukutuambia. Juu tulikuwa tunasikia watu wakienda kule hizo counties zingine na Kiambu na huko kwingine walikuwa wanapewa kila mtu 10,000, 10,000. Watu wetu walipewa 5,000. Sasa hukutuambia tukipewa 5,000, hiyo ingine wenye walibaki nayo tunafaa tufanye nini? Na inkwenda ukichukua microphone, utuambie tufanye nini? Juu kuna balance yetu ilibaki wapi? Wailete, wasilete? Bote kumenya ibao. Ya mwisho, Your Excellency, nikimalizia, niseme that kule Karen nilisikia wakisema kitu moja, eti tutaletewa transformers huku za kutengeneza stima or something. Tukaambiwa transformers zitakuja. But kwangu kule Igembe Central, mi naitwa Franklin Muthaura Mubichi, ndaitari o kanisa ya Independent. Katukira inkuromete Igembe Central. Na kintu nkwenda twethia aki Gachagua tumuririe randu. Sisi tuko na ndeni na Gachagua. Twi na ndeni kana tuti na ndeni? Bara bamwingire obisine. Bara betheria atia? Bara betheria atia? Na atwe 2027. Tubetheria atia? Baane kana bakaana? Baane kana bakaana? Uhakikishira Gachagua. Your Excellency, umesikia, tuko na deni. Kila mtu alipiga kura ya yes akuondoe kwa kiti 2027, na atwe twiringa no, aane akaria kwawe. Bwitikiria bou? Bwitikiria bou? Igembe Central. Turerwe twewe transformers, lakini Your Excellency, 2 days ago, after wametoka Karen, transformers tatu za stima zimekuja zikiwa zimesimamiwa na watu wakiwa kwa lori na walikuwa na mpaka bunduki. Eneo linaitwa Kirang'ondu, transformer imetolewa, ikiwa imesimamiwa na askari. Kijana mpaka walirusha mpaka risasi na kijana mmoja aliachwa kama amekatwa mikono. Nataka Your Excellency, walisema wanatuletea maendeleo. Kama wamekuja kutukandamiza, tuambie tu leo. Tunafaa tuwafanyie nini? Mtafanya akituambia? Riggy G alisema anaenda kuunda chama, nikimalizia, mwezi wa 5. Butathikiritie? Butathikiritie? Your Excellency, hiyo chama yako ukikuja, umeona hii timu yote imesimama hapa. Wote tutaingia huko. Sisi tuko kwa stage tu tunangoja. Ibweterete Gachagua. Ofisi ya kwanza ya hiyo chama, Bwana Excellency, ukuje uilaunch Lare hapa Igembe North. Ibo witikiria bou? Ofisi ya pili ikuje Igembe Central, maili 3. Ya ithatu ithirwe i Maua. Buti mukaria mbikaria ofisi yeu? Akuje asikuje? So 2027, Your Excellency, ndio hiyo maneno yao watu wote tunamaliza. Nikimalizia, Your Excellency, niseme tumeshukuru sana kwa kututembelea. Na venye nimesema, antu ba Igembe, tugwate mbaru, tuhakikishe Igembe Central, muntu uria wina ara, bibasu aitwa Kili o Ruritho. Nontu naiberi o Ruritho arenga uu. Buti ngwatio mwenga loi. Butiwathire Ngai kaongo ka aro tukuibwea na Ngai abutharime. Thank you. Gachagua.